La mano de Julián temblaba contra mi pecho mientras sus labios rozaban los míos en la oscuridad de la habitación. Un beso robado que sabía a sal del mar y a vino tinto de las bodegas de Requena. Álvaro. No pares. Susurró. Pero su voz se quebró como el trueno que retumbaba sobre Valencia esa noche de tormenta. Y en ese instante supe que había cruzado la línea que nos unía como hermanos. Ofreciéndole no solo mi calor, sino un abismo de deseo prohibido que nos devoraría a los dos. El relámpago iluminó su rostro. Esos ojos verdes heredados de nuestra madre. Llenos de una mezcla de miedo y hambre que me heló la sangre. Porque en ese momento, solo en nuestra casa familiar junto al Turia, me di cuenta de que el amor que siempre le había profesado era algo mucho más oscuro. Algo que la España católica de nuestras abuelas jamás perdonaría. Valencia era nuestra cuna y nuestra cárcel. Esa ciudad de azahar y fallas donde el sol besa la piel como un amante impaciente. Pero también guarda secretos en sus callejones empedrados del Carmen. Nací allí hace 28 años. En una familia de clase media baja que olía a paella y a humo de las hogueras de marzo. Mi padre, un carpintero tozudo de Utiel, nos abandonó cuando yo tenía 15 y Julián apenas 8. Huyendo con una mujer de Alicante que prometía playas sin deudas. Mamá, con su devoción a la Virgen de los Desamparados, se hundió en el trabajo de costurera, dejando en mí la carga de ser hombre de la casa. Crié a Julián como pude, lo llevaba a las clases de fútbol en el Mestalla. Le enseñaba a liar cigarros en las noches de insomnio. Y le contaba historias de los moros que construyeron la Albufera para que soñara con algo más que la pobreza que nos acechaba. Él era mi sombra. Mi alegría. Con esa risa que resonaba como las campanas de la catedral y un cuerpo que, al crecer, se volvió atlético como los jugadores de la selección. Pero con una delicadeza en los gestos que siempre me inquietaba. Desde niño, Julián me buscaba en la oscuridad. Hermano, tengo miedo, decía, acurrucándose en mi cama durante las tormentas. Yo lo abrazaba, sintiendo su aliento cálido en el cuello, y juraba protegerlo del mundo. Pero el mundo de Valencia no era amable con los que éramos diferentes. En el instituto, los chicos me llamaban maricón por mi afición a los libros de Lorca en vez de las motos. Y aunque negaba todo con puños cerrados, algo en mí se removía cada vez que veía a Julián cambiarse después del entrenamiento. Su piel bronceada brillando bajo la luz del vestuario. Lo reprimía. Lo enterraba bajo turnos dobles en la fábrica de cerámica de Paterna, donde el polvo rojo se pegaba a la piel como un estigma. Mamá lo sabía. O al menos intuía, sus rosarios se alargaban cuando me veía solo, fumando en el balcón mirando las luces del puerto. Esa noche de tormenta, todo cambió. Mamá había muerto 6 meses antes. Un cáncer que se la llevó como un ladrón en la noche, dejando la casa en el barrio del Carmen vacía y llena de ecos. El testamento era simple, la herencia para los 2 hermanos. Pero con deudas que nos ahogaban. Julián acababa de cumplir 18. Y en vez de celebrar con las verbenas del verano, discutíamos por facturas en la mesa de la cocina, bajo el retrato desvaído de papá. Tenemos que vender la casa, Álvaro, dijo él esa tarde, con los ojos enrojecidos por el llanto que no dejaba salir. No. Joder. Esta es nuestra historia, respondí, golpeando la mesa hasta que el vaso de horchata se volcó. La tormenta estalló entonces.
Como si el cielo valenciano llorara por nosotros. Cenamos en silencio. Pan con tomate y jamón que sabía a cartón. Julián se levantó primero, murmurando algo sobre una ducha. Lo oí cantar bajo el agua. Una tonada de Rosalía que le gustaba. Y mi pecho se apretó. Subí las escaleras crujientes, empujado por un impulso que no controlé. La puerta del baño estaba entreabierta. El vapor escapando como un suspiro. Lo vi allí, desnudo bajo la luz amarilla. El agua resbalando por su espalda como lágrimas de lluvia. «Julián», llamé. Y él se giró, sin cubrirse, con una sonrisa que era mitad inocencia, mitad desafío. «Entra, hermano. Hace frío solo». No sé cómo crucé el umbral. El agua nos empapó a los dos. Mis manos en su cintura para ayudarlo con el jabón. Pero pronto eran caricias que no eran de hermanos. Sus labios encontraron los míos en un beso torpe, desesperado. Y el mundo se redujo a ese vapor, a ese sabor salado. Caímos en mi cama, la tormenta rugiendo fuera. Y le ofrecí demasiado, mi cuerpo, mi alma. Promesas susurradas en valenciano antiguo que ni yo entendía. «Te quiero, pequeño», gemí, mientras él se arqueaba bajo mí. Y en ese éxtasis prohibido, sentí que Valencia nos maldecía. Despertamos enredados. El sol filtrándose por las persianas como un juez acusador. Julián se apartó primero, vistiéndose con prisa, los ojos bajos. «¿Esto? No puede ser. Álvaro. Somos sangre». Su voz era un cuchillo. Y yo, aún desnudo, sentí el frío del rechazo como una bofetada. Fue un error de la noche. Mentí. Pero mi corazón latía traidor. Él salió corriendo a la universidad, donde estudiaba arquitectura, dejando la casa en un silencio que pesaba como plomo. Los días siguientes fueron un infierno de rutina fingida. Cocíamos paella los domingos, como mamá. Pero las miradas se esquivaban. Julián salía más, con amigos del barrio. Esos tíos ruidosos de las fallas que bebían sangría hasta el amanecer. Yo lo espiaba desde el balcón, celoso de sus risas, imaginando manos ajenas en su piel. Una noche, lo seguí hasta el Café de las Horas. Ese antro modernista del centro donde la gente como nosotros, los que no encajamos, se reúne a fumar y filosofar. Lo vi besando a un chico rubio. Un turista holandés con acento pastoso. Y el mundo se me cayó a los pies. Corrí a casa, vomitando bilis en el jardín. Y juré no interferir más. Pero el destino valenciano es caprichoso, como las mareas de la Albufera. 2 semanas después, Julián volvió magullado. Un ojo morado y labios partidos. Fue un malentendido, dijo. Pero yo sabía la verdad, en España. El amor entre hombres aún provoca puños en callejones oscuros. Lo curé en silencio, aplicando árnica en su mejilla. Y esa noche, con la luna llena iluminando el Turia, él se derrumbó en mis brazos. Lo odio, Álvaro. Odio ser así. Lloró como niño.
Y yo lo mecí, susurrando que el amor no era pecado. Aunque la iglesia de nuestra infancia gritara lo contrario. Ahí empezó el verdadero secreto, nuestras noches robadas. Besos en la penumbra del salón. Cuerpos entrelazados cuando la ciudad dormía. Julián florecía. Su arte en la universidad ganando premios. Dibujos de catedrales gaudianas con toques de deseo reprimido. Yo, en cambio, me consumía en la fábrica, soñando con huir a Madrid, donde los gays marchan con orgullo en Chueca. Pero el lazo de sangre nos ataba. Y cada caricia era un recordatorio de la traición a nuestra herencia. Entonces llegó el conflicto que lo rompió todo. Mamá había dejado una caja en el ático. Cartas de papá que encontramos un domingo de lluvia. En ellas, confesaba su huida no por otra mujer, sino por un amante, un hombre de Valencia que lo había seducido en los años 70. Cuando Franco aún oprimía. No podía con la vergüenza. Hijos míos. Protegedos mutuamente. Pero no cometan mi error. Julián leyó en voz alta. Su voz temblando. Y de pronto me miró con horror. Somos como él. ¿Esto es una maldición familiar? La discusión estalló como una falla en marzo. Él gritó que era mi culpa. Que yo lo había corrompido con mi protección asfixiante. Me ofreciste demasiado. Álvaro. ¿Me convertiste en esto? Yo respondí con furia, acusándolo de cobardía. De buscar en extraños lo que temía en mí. Golpeó la mesa. El jarrón de mamá se rompió en 1000 pedazos. Y él salió dando un portazo. Rumbo a la noche valenciana. Pasaron días sin noticias. Llamé a sus amigos. Revisé sus redes. Pero nada. Valencia se volvió un laberinto de ansiedad, caminaba por el mercado central comprando naranjas que no comía. Rezaba en la Basílica del Pilar pidiendo perdón por pecados que no nombraba. Una semana después. Un mensaje, estoy en la playa de la Malvarrosa. Ven solo. Corrí. El corazón en la garganta. El sol del mediodía quemando como juicio divino. Lo encontré allí. Sentado en la arena. Con una botella de vino de batea a medio beber. Perdóname. Dijo. Y me tendió la mano. Hablamos horas. El mar lamiendo nuestras pies. Desentrañando el nudo de sangre y deseo. Admití mi amor desde siempre. No como hermano. Sino como hombre. Él confesó lo mismo. Pero el miedo a la sociedad. A los chismes del barrio. Nos paralizaba. En España hemos avanzado. Pero en Valencia. Con su devoción y sus fiestas. Aún nos miran como herejes. Murmuró. Esa confesión nos unió más. Pero también sembró la semilla de la traición. Julián empezó a distanciarse. Saliendo con una chica del curso para probarse. La vi una noche en la Plaza de la Reina. Riendo con él bajo las luces de las farolas. Y el celos me envenenó. Confronté a Julián en casa. Acusándolo de jugar con fuego. Es para encubrirnos. Idiota. ¿Quieres que nos linchen como a los de los 90? Golpeé la pared. La sangre goteando. Y él retrocedió. Lágrimas en los ojos. Tú no entiendes. Quiero ser normal.
El clímax llegó en la noche de San Juan. Esa fiesta pagana donde Valencia quema efigies en la playa para purgar el año. Habíamos planeado ir juntos, disfrazados de anónimos en la multitud. Pero Julián llegó tarde, oliendo a humo y a besos ajenos. El holandés de antes estaba allí. Y los vi abrazados cerca de las hogueras. Su silueta recortada contra el fuego. Corrí hacia ellos, ebrio de sangría y rabia. Y lo arrastré lejos. Basta. Julián. Elige. Él me empujó. Los ojos llameantes. Tú no me eliges a mí. Me usas para llenar tu vacío. Hermano. Papá huyó por lo mismo. Y tú me estás haciendo huir. La multitud nos rodeó. Murmullos de maricones flotando en el aire salino. Un puño voló desde la oscuridad, no sé de quién. Y caí en la arena. El sabor de la sangre mezclándose con la arena. Julián se arrodilló a mi lado. Horrorizado. Y en ese caos de fuegos y gritos. Me besó frente a todos. Un beso feroz que era declaración y despedida. La policía llegó. Pero éramos solo dos chicos peleando por una chica. Según la versión que dimos. Nos llevaron a casa en taxi. En silencio. La ciudad pasando como un borrón de luces. Al amanecer. Julián empacó una maleta. Me voy a Barcelona. Álvaro. Allí puedo ser yo. Sin tu sombra. Su voz era acero. Pero sus ojos suplicaban que lo detuviera. Le rogué. Lloré. Ofrecí vender la casa y seguirlo. Pero él negó. Tenemos que romper esto. O nos destruirá. Te quiero. Pero como hermano. El resto. Fue un sueño español. Efímero como el azahar. Se fue esa tarde. El ave rugiendo hacia Cataluña. Y yo me quedé en Valencia. Solo con los fantasmas. Los meses siguientes fueron un purgatorio, vendí la casa. Mudándome a un piso diminuto en Ruzafa. Rodeado de grafitis y bares gays donde bailaba hasta el olvido. Odiaba a Julián por abandonarme. Pero más me odiaba a mí por haberle ofrecido demasiado. Por haber convertido el amor fraternal en una pasión que nos quemó. Sin embargo, el humanismo español. Ese que sobrevive en las procesiones y las paellas compartidas. Me salvó. Un año después. Una carta llegó, Julián. Desde Barcelona. Con dibujos de edificios que gritaban libertad. He encontrado paz. Hermano. Y te extraño como familia. Ven a la Sagrada Familia, te espero. Fui. El tren traqueteando como mi corazón. Y allí. Bajo las torres de Gaudí que perforan el cielo. Nos abrazamos sin palabras. No hubo besos prohibidos. Solo lágrimas y promesas de visitas. De ser tíos el uno del otro algún día. Valencia me enseñó que el amor. Incluso el torcido. Es humano. Julián y yo reconstruimos. No como amantes. Sino como anclas en un mar tormentoso. Y en las noches de tormenta. Aún siento su aliento en mi cuello. Un eco romántico que duele y cura. La distancia entre Valencia y Barcelona es solo 3 horas en tren. Pero para mí se estiró como un abismo durante ese año de silencio intermitente.
Las cartas de Julián llegaban esporádicas, perfumadas con el aroma imaginario de la Rambla y el mar de la Barceloneta, llenas de bocetos de fachadas modernistas que él diseñaba para un estudio emergente. Aquí la gente camina de la mano sin que les tiren piedras. Escribía. Y yo le respondía desde mi nuevo piso en Ruzafa, rodeado de murales callejeros que gritaban amor es amor en colores chillones. Pero entre líneas leía el reproche, no me busques como antes. Álvaro. Sé mi hermano. Intenté. Dios sabe que lo intenté. Me uní a un grupo de senderismo gay en la Sierra Calderona, donde hombres como yo, arquitectos fallidos, camareros con sueños, compartíamos botellas de vino bajo las estrellas, hablando de Lorca y de cómo Franco nos había robado la juventud. Allí conocí a Mateo, un valenciano exiliado en Madrid que volvía por las fallas, con ojos castaños que recordaban los de Julián pero sin el peso de la sangre. Hacíamos el amor en su coche aparcado junto al puerto. El oleaje del Mediterráneo como banda sonora. Y por un tiempo creí que podía olvidar. Eres libre ahora, me decía él, trazando mapas en mi espalda con los dedos. Pero la libertad sabía a ceniza. Valencia, con su pulso eterno, no me dejaba en paz. En las fallas de 2026. La ciudad ardía en efigies gigantescas. Y yo me perdí en la plaza del ayuntamiento, ebrio de pólvora y nostalgia. Vi a un chico que se parecía a Julián bailando con un grupo de ninots. Y el vodka me nubló la vista hasta que lo seguí a un callejón. Julián. Grité. Pero era un extraño que se rió y huyó. Desperté al día siguiente en el suelo, con moretones que mamá habría curado con infusión de romero. Mateo me encontró. Me llevó a su hotel. Y allí, entre sábanas revueltas, confesé todo, el beso en la tormenta, la noche de San Juan, el vacío que Julián había dejado. Estás atado a un fantasma, Álvaro, dijo él, fumando un cigarro en la ventana. El humo danzando con las luces de la ciudad de las artes. Déjalo ir, o te arrastrará al fondo. Tenía razón. Pero el lazo fraternal es como las raíces de un olivo centenario, se hunde profundo. Resiste incendios. Esa noche le escribí a Julián una carta larga. La primera sin filtros, te odio por irte. Te amo por ser mi espejo. Somos malditos. Como papá. Ven a las fallas, quememos juntos este peso. No respondió pronto. 2 semanas después. Un sobre con billete de AVE y una nota, llegó el 15 de marzo. No me esperes en la estación, ve al puerto. El corazón me latió como un tambor de pasodoble. Limpié el piso. Cociné fideuá con mariscos frescos del mercado de Ruzafa. Y esperé. El nerviosismo royéndome las uñas. Cuando llegó, el sol se ponía sobre el faro del puerto, tiñendo el agua de oro líquido. Estaba cambiado, más delgado, con barba incipiente y un tatuaje nuevo en el antebrazo. Una torre de la Sagrada Familia entrelazada con olas valencianas. Hermano, dijo. Y su abrazo fue puro, sin el fuego prohibido. Cenamos en la terraza de un chiringuito. El ruido de las gaviotas mezclándose con el jazz de un saxofonista callejero. Habló de Barcelona, las manifestaciones del orgullo.
Los bares de Gracia donde baila hasta el alba. Un novio efímero llamado Pau que lo había ayudado a aceptarse. No soy el Julián que dejaste. Álvaro. Soy yo. Sin máscaras. Yo asentí. Bebiendo cava que burbujeaba como mis emociones contenidas. Y le conté de Mateo. De las caminatas en la sierra. De cómo Valencia me había forjado en hierro. Pero bajo la superficie. El conflicto bullía. Esa noche. En el piso. Compartimos la cama por costumbre, el sofá era un caos de papeles de la fábrica. ¿Y en la oscuridad? Su mano rozó la mía. No, murmuró él, retirándola. Pero el aire se cargó de electricidad. Me levanté. Fui al balcón. Fumando hasta que el amanecer me encontró con los pulmones ardiendo. Al día siguiente. Durante las mascletas. El estruendo de los petardos ahogó mis dudas. Pero Julián se tensó cada vez que un grupo de borrachos gritaba insultos a una pareja gay cerca de nosotros. Aquí nada cambia. Dijo. Y supe que la herida de San Juan aún supuraba. La traición vino de donde menos lo esperaba, Mateo. Había planeado una cena sorpresa para los tres. En un restaurante del Carmen con vistas al Miguelete. Llegó con flores y una sonrisa que era demasiado brillante. Y al ver a Julián, sus ojos se oscurecieron. Así que este es el famoso hermanito. Dijo. Con un tono que goteaba veneno disfrazado de broma. Durante la cena. Interrogó a Julián sobre Barcelona. Sobre Pau. Con preguntas que rayaban en la invasión, ¿y cómo lidias con la familia en todo esto? Álvaro me ha contado. Cosas. Julián palideció. El tenedor temblando contra el plato de arroz al horno. Salimos de allí en silencio. El aire de la noche espeso como melaza. En el piso. Explotó. ¿Le contaste todo? Cabrón. Gritó Julián. Empujándome contra la pared. Mi vida. Nuestra noche. Lo hiciste chisme de bar. Negué al principio. Pero las lágrimas lo delataron, sí. En una borrachera. Le había confesado a Mateo el secreto. Buscando alivio. Era mi terapeuta improvisado. Balbuceé. Pero Julián no escuchaba. Me traicionaste. Primero me seduces. Luego me abandonas a la vergüenza. Y ahora aireas nuestra suciedad para impresionar a tu ligue. Sus puños volaron. No para golpear. Sino para golpear el aire. Y yo lo abracé. Su cuerpo rígido contra el mío. Mateo se fue esa misma noche. Un mensaje seco, no puedo competir con fantasmas familiares. Adiós. Julián durmió en el sofá. Y al amanecer. Lo encontré llorando sobre un boceto arrugado, una ilustración de nuestra casa vieja. Con dos figuras abrazadas en la puerta. Lo siento. Susurró. Tengo miedo de que esto nos destruya de nuevo. Hablamos hasta el mediodía. El sol filtrándose por las persianas como un confesor. Admití mi egoísmo. Mi necesidad de validación. Y él confesó su propia traición, en Barcelona. Había buscado en Pau ecos de mí. Castigándose por el deseo que aún latía. Decidimos terapia. No juntos, eso sería demasiado. Sino por separado.
con un psicólogo del Centro LGTB de Valencia que recomendaba el ayuntamiento. Las sesiones fueron brutales, desenterré la rabia hacia papá. El resentimiento por criar a Julián como un hijo en vez de un igual. Y él exploró su identidad, separando el amor fraternal del romántico que habíamos forjado en la tormenta. Somos humanos. Imperfectos como la España de Goya, me dijo el terapeuta. Y por primera vez, creí en la redención. El verano llegó con su calor sofocante. Y Julián se quedó un mes más, ayudándome a plantar tomateras en el balcón, como hacíamos de niños. Compartimos cervezas en la Malvarrosa, viendo atardeceres que pintaban el cielo de fuego. Y el toque accidental de manos ya no quemaba. Mateo volvió. No como amante, sino como amigo, uniéndonos en barbacoas donde reíamos de errores pasados. Pero el verdadero test fue la boda de una prima en la Albufera, familia reunida. Tíos beodos contando chistes machistas. Y nosotros dos, sentados al fondo, intercambiando miradas que decían sobrevivimos. Una noche, después de la boda, caminamos por los arrozales. El croar de las ranas como un coro antiguo. Te ofrecí demasiado. Y tú me diste todo, dijo Julián, deteniéndose bajo un sauce. Me abrazó. Un abrazo de hermanos. Puro y sanador. Pero ahora, ofrezcámonos libertad. Lágrimas rodaron. Y en ese momento, bajo la luna valenciana, sentí el cierre de un capítulo, el deseo se transmutaba en un amor más profundo, humanizado por el dolor. Sin embargo, el destino, caprichoso como una saeta en las fiestas, reservaba un último giro. Una carta de un abogado de Utiel, papá había muerto, dejando una herencia modesta y una confesión grabada en vídeo. Viajamos juntos a su funeral. El ave traqueteando con nuestros silencios. En la vieja casa de piedra. Ante el notario. Vimos el vídeo, papá. Envejecido y solo. Admitiendo su amor por aquel hombre. Pidiendo perdón por huir. No os maldigáis por ser como yo. Amaos con verdad. Hijos. Julián sollozó. Y yo lo sostuve. El peso de generaciones cayendo sobre nosotros. Heredamos la casa. Pero la vendimos, donando el dinero a una fundación LGTB en Valencia. De vuelta. ¿En el tren? Él apoyó la cabeza en mi hombro. Somos libres. Álvaro. Gracias a ti. La libertad que ganamos en ese tren de regreso de Utiel no era un regalo envuelto en seda, sino una espada de doble filo, cortaba las cadenas. Pero también las ilusiones que nos habían atado. Valencia nos recibió con su habitual indiferencia. El bullicio del mercado central ahogando nuestros suspiros. Pero en mi interior, el vídeo de papá resonaba como un eco en la lonja de la seda. Amaos con verdad. ¿Qué verdad era la nuestra? Julián volvió a Barcelona al cabo de una semana, con promesas de visitas mensuales y llamadas diarias. Pero el teléfono se convirtió en un puente frágil, cruzado por conversaciones que rozaban lo superficial, el clima, el trabajo, las noticias de la selección. Yo me hundí en la rutina. Pero ahora con un propósito. Dejé la fábrica de cerámica, el polvo rojo ya no era metáfora de mi sangre atormentada,
Y me matriculé en un curso de literatura en la Universidad de Valencia. Inspirado por las confesiones de papá. Leía a Goyas y a las poetas lesbianas del exilio. Escribiendo ensayos sobre el amor prohibido en la España franquista. Mateo se convirtió en mi ancla. No como pareja, había decidido no forzar nada. Sino como confidente. Paseábamos por el jardín del Turia. Ahora un pulmón verde donde los niños patinaban ajenos a nuestros secretos. Y él me escuchaba sin juzgar. «Estás renaciendo, Álvaro», decía. Y por primera vez. Lo creí. Pero Julián. Julián era el fantasma que no se iba. Sus llamadas nocturnas. Cuando Barcelona dormía. Revelaban grietas. Pau me dejó. Dice que llevo una carga familiar demasiado pesada. Intentaba consolarlo. Recordándole que el amor no es carga sino elección. Pero mi voz traicionaba el anhelo. Una noche. Ebrio de vino de la tierra. Confesó, sueño contigo. Hermano. No como antes. Pero sí. Como si fueras mi norte. Colgué. El corazón acelerado. Y corrí al balcón. Donde la ciudad parpadeaba como un ojo acusador. El conflicto renació en otoño. Con las jornadas falleras prematuras que Valencia organiza para turistas. Julián vino para ayudar en la construcción de un ninot. Un monumento satírico a la hipocresía familiar que él mismo diseñó, dos figuras entrelazadas. Una rompiéndose en llamas. Lo vi trabajar en el taller del barrio. Cubierto de yeso. Riendo con los artistas. Y el orgullo se mezcló con el viejo fuego. Esa noche. En una verbena improvisada. Bailamos jotas valencianas. Su mano en mi cintura guiándome en giros que eran baile y metáfora. El vino fluía. Las gaitas sonaban. Y en un arrebato. Lo besé, un roce fugaz. Culpable, detrás de un carro de churros. Él se apartó. No con ira. Sino con tristeza. No. Álvaro. No más errores. Regresó a Barcelona al día siguiente. Dejando el ninot a medio terminar. Y yo me quedé con las manos vacías. Quemando carteles en una hoguera solitaria. Las semanas siguientes fueron un torbellino de autoanálisis, ¿era yo el depredador? ¿Ofreciendo demasiado para llenar mi vacío? El terapeuta lo diseccionó, el incesto emocional nace del trauma compartido. Pero la madurez es soltar. Escribí a Julián una carta cruda. Enviada por correo, nada de digitales efímeros, te libero. Hermanito. Amas sin mi sombra. Yo haré lo mismo. Su respuesta llegó en forma de visita sorpresa. En pleno diciembre. Con nevada inusual en Valencia que blanqueaba las playas. Traía regalos, un libro de poemas de Salinas para mí. Y para él mismo. Una decisión. Me mudo de vuelta. Anunció. Sentados en un banco del parque de cabecera. El Turia helado a nuestros pies. Barcelona es libertad. Pero Valencia es hogar. Y tú eres mi familia. No mi cárcel. Abracé su plan, compartiría piso conmigo. Pero con reglas, habitaciones separadas. Salidas independientes. Terapia conjunta si era necesario. La convivencia empezó torpe. Como un tango mal ensayado.
Él traía novios de paso, un diseñador catalán, un bailarín andaluz, que cenaban en nuestra mesa. Y yo fingía indiferencia mientras lavaba platos con furia contenida. Mateo se alejó gradualmente, sintiendo la tensión. Y yo lo dejé ir con un abrazo en la estación, gracias por enseñarme a soltar. Solo en noches de insomnio. Releía las cartas de papá, preguntándome si nuestra verdad sería la ruina o la salvación. El clímax inesperado irrumpió en primavera. Durante la Semana Santa. Valencia se cubre de túnicas y pasos procesionales. Un ritual de penitencia que huele a incienso y culpa. Julián y yo nos unimos a una hermandad laica, llevando velas en la procesión de la Virgen, buscando redención simbólica. Pero en la catedral, bajo el techo gótico que susurra secretos, un tío lejano, el hermano de mamá, un cura jubilado de Torrent, nos confrontó. Había oído rumores, chismes del barrio amplificados por lenguas ociosas, viven juntos, inseparables, como maricones. Su voz era veneno dulcificado por el sermón, la sangre no miente. Pero el pecado sí. Arrepiéntete, Julián, antes de que Dios os parta. Julián se quebró allí, en el claustro, vomitando contra una columna mientras yo lo sostenía. La lluvia torrencial lavando nuestras lágrimas. Es mi tío. Joder. Familia. Gritó. Y en su rabia. Me empujó, todo por ti. Tu oferta maldita nos persigue. Corrió a la noche. Y yo lo busqué por los callejones del Belluters. El corazón en la garganta. Temiendo lo peor, un puente demasiado alto. Un mar demasiado tentador. Lo encontré en la playa de la Patacona. Esa extensión salvaje de la Malvarrosa. Sentado en la arena con una botella de anís. Quiero odiarte, dijo cuando me acerqué. La voz ronca. Por hacerme desear lo imposible. Por ser mi debilidad. Me senté a su lado. El mar rugiendo como testigo. Y por primera vez. No defendí ni supliqué. Odíame. Entonces. Pero no te odies a ti. Hablamos hasta el alba. Desgranando el peso del tío. De la Iglesia. De España, un país que legalizó el matrimonio gay pero aún escupe en las sombras. Papá huyó, no huyamos nosotros. Propuso él. Y extendió la mano. La tomé. No como amante. Sino como igual. Esa confesión nos llevó a la traición final. No nuestra. Sino del destino. El tío. En su sil. Contactó a un tabloide local. Un panfleto sensacionalista de las afueras que publicaba escándalos morales. Al día siguiente. Un titular chillón, hermanos de Valencia en escándalo incestuoso, herencia del padre fugitivo. Fotos borrosas de nosotros en la procesión. Especulaciones venenosas. El barrio estalló en murmullos, vecinos que compraban pan nos miraban de reojo. ¿Y en la uni? Julián enfrentó miradas y cartas anónimas. La furia nos unió en un frente inesperado. Demandamos al periódico por difamación. Con ayuda de una abogada LGTB que conocí en el curso de literatura. Las audiencias fueron un circo, el tío testificando con Biblias en mano. Nosotros defendiendo nuestra verdad con dignidad valenciana. Somos hermanos que se quieren. Nada más.
declaré en el estrado. Y Julián añadió, el verdadero pecado es el odio que disfraza de piedad. Ganamos. El tabloide pagó daños. Y el tío se retiró a un convento, murmurando excomuniones. Pero el alto costo fue emocional. Julián entró en depresión, dibujando solo sombras. Y yo perdí el curso por ausencias. En las noches, nos acurrucábamos en el sofá, plataforma segura, viendo películas de Almodóvar donde el amor torcido encuentra gracia. Todo por una noche española. Bromeaba él. Y yo reía, sabiendo que esa noche nos había forjado. El renacer vino de lo inesperado, una exposición de los bocetos de Julián en el IBAM. El Museo de Arte Moderno. Invitamos al tío, un gesto de perdón. Y él no vino. Pero sí vinieron aliados, Mateo, la abogada. Vecinos arrepentidos. Las obras, inspiradas en nuestra tormenta. Vendieron todas. Y Julián, bajo los focos, dedicó el éxito a mi hermano, que me ofreció el mundo y me enseñó a elegir. El éxito de la exposición fue un bálsamo temporal. Como el agua bendita en una herida abierta, alivia. Pero no cierra. Valencia. Con su memoria larga como el Guadalaviar. No olvida escándalos, los mastica y escupe en conversaciones de mercado. Julián y yo nos convertimos en esos hermanos. Susurros que seguían nuestros pasos por la ciudad bella. Pero aprendimos a caminar erguidos. Como los moros que resistieron en la Reconquista. Él consiguió un contrato para diseñar un pabellón en las Fallas del próximo año. Un monumento a la diversidad, figuras entrelazadas de todas razas y amores. Quemándose no en juicio, sino en celebración. Yo. Meanwhile. Publiqué mi primer ensayo en una revista literaria local. La noche española, incesto emocional en la literatura valenciana. Un texto catártico que citaba a papá como fantasma redentor. La vida se normalizó en su caos hermoso. Compartíamos desayunos de café con leche y tostadas con aceite. Discutiendo noticias, la crisis climática que secaba la Albufera. Las protestas por derechos trans en Madrid, como hermanos comunes. Pero las noches traían ecos, sueños donde su cuerpo era mío. Despertándome sudado y culpable. Hablábamos de ello en terapia. Ahora conjunta. Con la psicóloga que fumaba electrónicos y citaba a Foucault. El deseo no define, la elección sí. Repetía. Y poco a poco. El fuego se enfrió a brasas. Un calor fraternal puro. El verdadero humanismo llegó con la pérdida. Mateo. Mi amigo Ancla. Fue diagnosticado con un linfoma en verano, el Mediterráneo. Que nos había visto amar. Ahora lo devoraba desde dentro. Julián y yo nos turnamos en el Hospital de la Fe. Trayendo paellas caseras y libros de poesía que leía en voz alta. Vosotros dos sois mi familia elegida. Murmuraba él. Pálido bajo las luces fluorescentes. En sus últimos días. Nos pidió un favor, casaos. No por ley. Sino por vosotros. Sellad lo que empezó en tormenta. Reímos. Lágrimas mezcladas. Y en su funeral, un adiós laico en el cementerio de Valencia. Con jazz en vez de requiems, nos prometimos eso, no matrimonio. Sino un pacto de lealtad eterna. Julián encontró amor verdadero en un colega del estudio. Un arquitecto murciano llamado Diego.
con risa contagiosa y manos que construían no solo edificios, sino nidos. Lo trajo a casa una noche de otoño, nervioso como un novio en las primeras verbenas. Y yo lo recibí con brazos abiertos, cocinando gazpacho andaluz en honor a sus raíces. Es el bueno, me dijo Julián después, en el balcón, fumando un cigarro compartido. Me hace sentir libre, no atado. Aplaudí su felicidad, aunque un pinchazo de nostalgia me recordaba lo que nunca fue. Yo, por mi parte, empecé a salir, citas en apps con hombres que olían a colonia barata y promesas vacías. Hasta que conocí a Rafael, un profesor de historia en la uni, con barba plateada y ojos que veían más allá de las fachadas. Nuestras primeras salidas fueron paseos por el biopark, riendo de monos que se acicalaban como amantes torpes. Y pronto, su apartamento en Benimaclet se convirtió en refugio. Me gustas porque llevas cicatrices con orgullo, me dijo una noche, trazando las mías con besos. Con él, el sexo era ternura. No urgencia prohibida, el amor. Un río calmado en vez de tormenta. Pero el clímax final, ese que cierra arcos con dramatismo español, ocurrió en Navidad. La familia ampliada, tíos, primos. El fantasma del cura ausente, se reunió en la casa de una tía en la Huerta Sur. Un cortijo rodeado de naranjos cargados. Julián llegó con Diego. Yo con Rafael. Y el aire olía a turrón y tensión. El tío no estaba, pero su sombra flotaba en bendiciones forzadas. Durante la cena, con el cordero asado humeando, un primo borracho soltó la bomba: oí que vuestros hermanos. Bueno, ya sabéis. ¿En el tabloide? Silencio. Tenedores quietos. Julián se levantó primero. Voz firme como el mármol de la lonja. Sí. Lo sabéis. Y no fue incesto. Fue amor mal entendido. Forjado en soledad y tormenta. Papá lo vivió. Huyó, nosotros lo enfrentamos. Diego le apretó la mano. Rafael la mía. Y yo añadí: somos gays. Hermanos. Valencianos. Amamos con verdad. Como nos enseñó la sangre. Lágrimas. Abrazos torpes. Y la tía, con su rosario, murmuró: la Virgen perdona todo. No fue absolución total, España es lenta en sus conversiones. Pero fue un paso. Un puente sobre el abismo. Esa noche, en el cortijo, Julián y yo salimos al huerto, pisando naranjas caídas que crujían como confesiones. Le ofrecí demasiado. Y él me dio la vida. Dijo, mirando las estrellas. Ahora, ofrezcámonos al mundo. Nos abrazamos. El frío de diciembre mordiendo. Pero el calor de la hermandad, purificada, humanizada, nos envolviendo. Valencia, con sus ríos secos y mares eternos, nos había cambiado, de amantes prohibidos a guardianes del amor. En todas sus formas. Años después, en la Malvarrosa, con Julián casado y con un hijo adoptado que corre por la arena gritando: tío Álvaro. Miro el horizonte y sonrío. La noche española nos rompió.
Pero en sus ruinas construimos algo eterno, no pasión, sino compasión. No deseo, sino devoción. Y en cada tormenta recuerdo ese beso. No con culpa, sino con gratitud. Porque en el corazón de España, el amor, incluso el torcido, florece como el azahar, efímero, pero inolvidable.